Misy volon'olo naturellement fragile, misy n'olo madignin-draiky karaha naty zao soragna Zagnahary tegna madignin-draiky fa secret-nazy ndraiky mbola tsara antsika diabo an'izay magnaraka fandarigna eto amin'ny canapé jaune antsika niany ikoragna resaka volo misy fampianaragna sady misy partage de invitentsika niany madame Jacobi. Bonjour madame. Bonjour Tatiana, bonjour mpagnaraka pejy jiaby, merci pour l'invitation. De rien. Zare zao misy marque Smé de ikoragna resaka zegny antsika niany ino zegny navieny agnaragna Smé. Smé zegny clin d'œil fondatrice nazy agnaragna anazy Esmeralda de ankafoezigny Esme fa quelque part aka zegny anao kofa magnano Esme karaha hoe it's me hoe resaka affirmation de soi zegny. Ok ary de ino zegny antony madame Jacobine etiniany fa tsy Esmeralda sa hoe miara-miasa amin'ny madame Esmeralda no? Za zegny ambassadrice, zaho déjà mpandrara tegna asako ankoatran'ity zegny hoe miaccompagner olo amin'ny resaka administration hoe olo magnano taratasy, magnano passeport, anambady vazaha, tandehan-dafy magnano visa, zegny activité-na principale. Fa za ndraiky zegny ambassadrice ny Esme ty satria isan'ny olo nampiasa azy ty letry zay ka fa nisy zegny le produit za nampiasa nahita vokany de mipartage. D'accord. De nanomboko tafiriagna zegny Smé vo nanomboko. Izy zegny fa ela fa mbola votsy ela izy vo 2019 nanomboko Esme. Fa tamin'ny voalohany zegny navien'le produit le fondatrice zegny niza crème coiffante sur le marché tsisy nafapo azy atao araiky misy tsy azo azony atao misy tsy azo azony de ni créer izy ninazy manokana amaha le problème hitany de nipartageny taminay. Izy io moa zegny belle-sœur anabaviny vadiko de izy ni créer crème coiffante igny zegny i raha tokony ndramana belle partageny taminazy zegny ndraiky famille proche nampiasa amizay tsara flanko wow temas ty zany agnamboatra azy io za amizay anao mahay karaha ty fôtony izy ingénieur biologiste ary za volako mila raha karaha zegny koa fôtony za tamizay nanomboko retour naturel de va mivanga produit lafo importé ndraiky local nefa tsy mahazo résultat araka ny tiavako azy de volagno taminazy raha karaha zegny belle toekaviegna anao navita raha ty eoko fô i raha zegny tsy maintsy dans tes cordes de nataony défi. Faharoa ny produit nay zegny ty crème de soin to zegny za amizay avô isofla hoe wow nahazo hoe produit mifagnaraka amin'ny voloko sady accessible tamina. Après amizay mode de fil en aiguille navy la gel, bain d'huile tout nandeha fô la recherche jusqu'à zay zo managna gamme complète. Ok. Ity zao angamba lay olo magnaraka za efa somary efa nahita ihany fa ity zao ampiasaiko zegny nahaiziko produit ny Smé za mampiasa ity coup de cœur ana za mbola voasambany mampiasa sasany fa ity zao efa matetiky ho an'izay magnontany za hoe tasana mitaly nefa tsy maratra za tsy mampiasa gel fa crème coiffante ny Smé ity zao ampiasaiko satria za zao fa avy nagnano vlog zay de maro magnontany hoe akaiza i crème coiffante ny Smé fa attendez agnatin'ny vidéo ty pagenjare de ho an'izay intéressé mitémoigner amin'ny commentaire akao fa tegna lay hoe tsara be. De question apetrako amin'ny madame ke zegny matetiky hoe question ka fa resabolo zao ohatra hoe naratra na produit na coloration de ino zegny proposenao misy olo mivolagna hoe volonany ty madigny zay raha atao mety fô tsara maratra zegny. Est-ce que avy amin'ny colorant sa misy volon'olo ndraiky tegna lay hoe madigny draiky maregny? Misy volon'olo naturellement fragile, misy n'olo madigny draiky karaha naty zao soragna Zagnahary tegna madigny draiky fa secret-nazy ndraiky crème coiffante ty zegny tsy miala na coiffure ino zegny ataoko toujours hydraté ko ela amina rano de seleko amty tsy zegny secret. D'accord. De za zao mahita hoe crème coiffante nandre aroa le ty zao efa le fampiasaiko hatrizay fa ino zegny différence ny ty ndraiky le vert ty? Le rouge ty zegny
natao ho an'ny volo malemy ozy atsika, type 2, type 3. De le vert zegny ilongy natao ho an'ny type 4. Fa type 3 koa mety raha fa izy zegny somary corse hely. De le olo malegny cheveux un peu riche kokoa na gras, un peu gras zegny miditra amin'ny rouge ty izy. Fa izy ka mila plus de résultat miditra amin'ny long izy. D'accord, ka olo andeha agnapodipody volo zegny. Asalama izy zegny le hoe anaratra de hoe mipody agnano traitement, miconseiller vert na type 3. De raha ohatra hoe avy amin'ny madame zegny arakaraka expérience vécunao zegny, aiza le tegna nampipody volo. Ohatra hoe sasany volagna hoe bain d'huile, na ohatra hoe mba megna repos, sasany volagna hoe magnano frisé il faut mandratra volo. Sasany zao magnano zegny hoe izy pahigniny losoagny, ale mahalankalagna magnano frisé. Izy zegny i produit jiaby io misy asany. I bain d'huile très important koa. Surtout no koa avy mitaly, tsara mampiasa bain d'huile. Igny zegny soin en amont avant shampoing. De shampoing magnadio. Après amizay miditra amin'ny soin masque de melon. Après crème coiffante et gel. Donc jiaby koa zegny misy raha indesiny sinjia. Izy ndraiky afaka mandeha manokana koa arakaraka le besoin volonao amin'ny temps asanao zegny bango, tsy jiaby miaraka andeha ampiasainao. Asanao zegny mitaly, tsy jiaby koa miaraka ampiasaigny. Mitaly zegny afaka ataonao amin'ny gel, afaka ataonao amin'ny crème coiffante. Fa moi je conseille toujours crème coiffante priorité de magnampy afanao amin'izay pour plus de résultats. D'accord. De hatreto zao maromaro produit nandre de magnano bain d'huile maloka ohatra hoe avy mitaly. Igny voalohany. De ton bain d'huile zao fireux minimum 30 minutes. 30 minutes minimum. Fa afaka atao elaelany zegny anao kan-tragno fô ataonao plus. Nendesigny mandry. Amarenao na savolo zegny ataonao aligny bain d'huile ndesigny mandry. Ataonao fognofognôsinao izy amin'izegny tsy miparitaka amin'ny fognonondagna. De après amin'izay anao manasa izy, regninao tonga de mbola higny fô fa regninao hoe na velogno voloko zegny e. Anao afaka mampiasa shampoing. Shampoing koa efa soin, shampoing solide zegny izy ty. Fa misy miel ndraiky romarin. Ty fa kafa mampaniry koa. Sady mahazo souplesse anao, mahazo hydratation tonga de regninao hoe misy raha en plus par rapport amin'ny bain d'huile koa izy après shampoing. Fa matetiky zao antegna kafa ohatra magnano bain d'huile, izy sasagna amin'ny rano manintsy igny satria matetiky zao kafa volon'olo raza tsy sasagna amin'ny rano mafana fa rano manintsy fô zegny anasagna izy bain d'huile igny tsy karaha miova karaha gelgelé kolkol. Igny zegny sasagna amin'ny rano matimaty. Marimaritry resagna zegny rano matimaty. Satria izy kapaka tsara io kafa rano may be kao tsy tiana volo, miaséché izy koa igny. Mbany le menaka tokony tsy ala agnatin'ny volonao zegny miala ka ataonao rano may be igny tsy tiany. Manintsy ka misy tsy pozaka manintsy, donc marimaritry resagna zegny rano matimaty. Igny sady mangala le excès-ny huile no madio tsara le volo. D'accord. De au moment niny zegny magnano double shampoing. Regny no i volo apaka zegny anao kafa plus anao mikarakara azy mikoragna aminao mintsy izy. Anao hoe tananao karegny mbola mila ampiako deuxième shampoing izy zegny. Fa normalement ndraiky fô izy anao kasi magnano bain d'huile fa regninao hoe pare tsara izy. Ok ary. De ankoatran'ny produit na volo zao sy me hitako hoe maro produit de mbola magnano produit zay magnano visage koa. Na i fagneva ty misy gamme repousse koa. Le tegna le hoe ampaniry. Tsy zao le besiny maro hoe tegna hoe traitement mahasalama zegny le ndesintsika niany ty. Ok, raha ohatra zegny olo mandeha mividy raha zegny mbola conseiller nandre zegny. Zay toujours miconseille. Zay mikoragna amin'ny page de hoe karakory etan'ny volonao, ino objectifnao. Igny zegny conseillernay hoe produit ty vidinao de karaha ty fampiasanao izy ndraiky fréquence fampiasanao izy. De ino zegny conseil amenao an'izay olo magnano colorant satria igny zao tegna matetiky volagnin'olo hoe za nagnano colorant nandratra volona. Nefa za zao agnisan'olo le nagnano colorant fa mbola tsy de nisy tsy naratra volo zegny. Izy igny zegny raha i colorant efa voatondro fa en fait tsy mety ho igny fa tsy voatery ho igny zegny ny mandratra volo fa le traitement ataonao izy à partir an'izy coloré io. Volo zegny kafa coloré tsy tokony ambela maigny. Izy ka maigny izy karaha raha mikarafokarafika izy karaha malazo zegny de
tapaka maratra fa izy zegny tsy maintsy na ino coiffure ataon-tegna zegny kafa coloré volo toujours hydratena izy zegny fo secret de miditra crème coiffante amizay. Ok ary de nadiniko question tamin'ny resaka tamin'ny shampoing igny fô de misy sasany vonagna hoe manasa volo matetiky zao mandratra volo, sasany vonagna hoe izy ambla un mois ke vao sasagna amizay mba managna repousse de arakaraka madame zegny marigny ve sa karakory lay hevitrinao manokana amin'igny. Igny koa zegny tegna hoe au cas par cas. Misy olo zegny tsy nasa volon-doha une semaine izy fa mangidy bakeo fa michuté volonazy. Misy olo zegny madigny elaela fa tegna tsara zegny espacegna zegny le fanasagna volo, espacegna le plus ela possible amdigny tegna zegny igny zegny mba hoe mahazo aigny le volo miboaka le sébum naturel ny volo zay vao sasagna ndraiky izy. Ok, dikan'zegny raha ohatra hoe pendant une semaine tokony une fois par semaine zegny tegna matetiky. Yeah. Fa tsy misy olo baka 3 jours 4 jours fa izy ka manjary megna le volo farany. Fotony décapé fo izy iska raha décapé fo de manjary megna de manjary fragile de manjary avy le tapaka tsy maniry manjary marary zegny le volo. De amintsika mivolagna ke ka maro olo managna tendance izy lomenagna fa izy tsy mampiasa shampoing de karakory ndraiky hevitra amin'igny. Ya igny mety ka nopo mety koa igny izy ka volo tsy feno produit be zegny regninao rano fa mahavita izy ça passe igny aby maivagna be le volo amin'igny par rapport misy mbola mandalo shampoing ndraiky karazany. De atsika le mivolagna karazany de kafa manasa volo zegny mila par étape hoe mandeha shampoing mandeha masque après masque ou mandeha après shampoing sa misy lerany bakany efa shampoing de tonga de mandeha amin'ny définition na boucle. Igny misy lerany karaha igny zegny volanko i volo zegny plus anao mikirakira izy anao mahazo expérience maro anao zegny ino besoin nazy de anao magnano shampoing anao magnano hoe soin complète zegny hoe une fois par mois vraiment profondeur amenao azy anigny jiaby tokony ho azony fa igny zegny tsy voatery ataonao à chaque lavage. Sady le produit-nay koa zegny natao isimplifiagna routine na maman et femme maro rasanigny tsy fotoagna be lanigny amin'ny afaka alefa amin'ny volo akao. Donc zegny magnano routine simplifiée anao fa mahazo résultat tsara fô ary maharitra zegny particularité ny Esme koa zegny. Ok ary de mankory amin'ilay olo hoe izy efa mandeha volo zegny zao maro olo misy problème zegny tsy magnino fa efa tegna lay hoe mandeha izy tanagna igny mandeha de igny zegny avien'igny matetiky. Igny zegny en général resaka stress misy choc mandalo aminazy na émotionnel zegny na maladie de manjary volontsika baka zegny ataon'ny corps-ntsika io efa ambiambiny prioriser zegny le tegna le hoe vatagna efa misy ambiny anigny tsy lany vatagnatsika zegny vao alefana amin'ny volo agny izy ka zegny misy carence ela am'le vatagna volo sacrifieny. Donc igny zegny na stress na carence na misy raha nataonao azy tsy zakany. Rekareka amizegny fô na mety misy antony hafa koa tsy vavolagna antsika. Dikan'zegny zegny volo avy amin'agnatiny malôha vao ivelany satria maro zao olo mivolagna aminao hoe efa nividy produit zao fa tegna le hoe tsisy résultat. Satria l'essentiel tsy ataony antegna zegny kafa madio tsara volo voalohany mila migaka rano be zegny le hoe hydratation, bonne hydratation du corps en général, mila bonne alimentation tsy mihinagna n'importe quoi fa mba sakafo ara-pahasalamagna alimentation saine zay vao miditra kery produit. Fanao ka produit fô zegny vidinao nefa anao vatagnanao tsy karakarianao araka ny tokony ho izy mbala tsy ampy zegny le résultat azonao amin'ny produit. Ary amin'ny volon'olo zao ohatra hoe misintom-bolo igny maratra de misy mivona hoe apitraka efa fô izy mbola hipody fô sa hoe tapagna. Igny zegny misy le hoe transition ndraiky le cheveux fa salama. Anao ka zagny transition igny ela zegny anao vao mahazo résultat mitiavanao azy. Nao ndraiky masaky manapaka magnano big shop igny zegny alagna le volo jiaby tsy salama
de anao avake amin'izay magnano le tout ce qu'il faut ampiasa produit clean de magnano le alimentation saine ndraiky hydratation saine igny zegny malaky zegny anao mahita résultat. Ok, karaha zegny ka le misy olo tsy mahafo volo tapahagna regny nefa izy vaky mahay makatra fô zegny mahatonga le hoe matify tendrony nefa tsy mahafo manapaka de iska iny zegny normalement tokony manapaka volo. Igny ka zegny mipody am'le koragna hoe hita am'le volo io. Misy volon'olo za tsy vakivaky mihitsy ka ohatra zegny izy ka tsy vakivaky tsy tapahagna. Tsy tapahagna, fa io ndraiky zegny le fanapahagna volo maro be avantage-nazy io. Maro tegna le hoe on a plus à gagner qu'à perdre amin'ny fanapahagna volo. Raha anao mila longueur feky zegny mba hoe ataonao elaela anao vao manapaka. Fôtony mahay mahazo aigny fô zegny le volo izy tapahagna. De amina volon'olo zao misy partie hely fô vakivaky. Igny fô zegny tokony tapahagna hely sa ijiaby mihitsy. Igny fô. Izy ka izy hoe objectif-nazy longueur. Fa izy ka ndraiky izy ohatra hoe fa tiava loko feky izy là c'est autre chose de tapahany amitiavanazy izy. D'accord. De matetiky zao olo mitretre amin'ny longueur zegny izy ka fa tonga eto hela be zay izy vao lava. Asa hoe za misy mandinika hoe asa zio za tanao izy ka fa legny igny baka izy mbola losolosa akaty izy megna amin'izay azony épaule-ntsika ty tavela eto sa iny zegny le tena mahatonga igny. Izy igny zegny atsika tsy patient. De atsika amin'izay na raha mitombo tsy hitantsika be. Izy igny matetika bola mizaha izy igny lava volonao ndray nefa anao tompo magnano hoe tsy tokony tsy mitombo e. Igny zegny le regardantsika misy fahitako azy mety izy tsy mitombo. Fa izy mitombo fô volo mitombo fô. Misy namako araiky zay volon'aty izy efa ela te fô katy nefa izy manapaka volo fa izy efa hoe volonazy misonkiny loatra igny donc de izy ka fa mahay ondulé fô. Igny ka le hoe sonenkage igny zegny signe fahasalaman'ny volo. Nefa atsika amin'izigny matetiky mahininy misonkiny volon'aty fa matoa izy misonkiny be igny salama le volo. Volo transition tsy misonkiny zegny fa mitsotsoy. Donc tokony fiara atsika hoe misonkiny izy ty salama marigny volon'aty zegny tokony zahagna izy. De misy point de vente ve Smé am'izao sa mbola en ligne fô? Mbola projet en cours le point de vente fa pour l'instant zegny zay en ligne misy paginay au Smé Cosmetics. De zay am'izay koa miara-miasa amina salon de coiffure maromaro isaka province Antananarivo eto misy fa page koa centre information jiaby. D'accord. De zay koa misy revendeur maromaro tsy voatery salon de coiffure misy revendeur koa. Ok, de atreto zegny ino le tegna hitanandre mampiavaka andre amin'ny sasany satria fa mahay maro zao atsika ke izy samy magnaboaka markinazy sasany moa tsy zare mihitsy magnano azy fa mividy ivelany de juste hoe packing fogna atao aty de ino zegny le mampiavaka andre. Tegna mampiavaka ninay zegny le authenticité. Ninay zegny raha ingrédient tsongaigna Madagascar eto mihitsy zegny agnamboaranay produit-nay de tsisy raha natao hoe tsisy antony agnatin'ny produit. Raha jiaby ato zegny karaha hoe titulaire sintry. Tsisy raha secondaire ato. De zay zegny tsy magnindry volume. Misy zegny olo magnano produit io ampiagna azafady am'le mot ampiagna tsikafokafo-dra mbeko mahazo volume. Inay zegny tsisy zegny. Inay zegny tegna ingrédient nifidigna raha jiaby magnatiny akao zegny misy antony zegny ary antony tsara zegny nampidiragna izy akao. Zegny voalohany. De faharoa amin'izay zegny le resaka efficacité. Izy ty zegny tellement izy concentré ely fa ataonao efa hitanao fa ampy amin'ny résultat. Donc matana be zegny izy ty. Tsy raha mora lany feky. De izy koa zegny niezagna ho accessible amin'ny budget gasy. Satria izy indray zao misy le format petit modèle, de miss moyen, de miss grand. Ty zao le petit de l'entanany take zao moyen de ty grand. De afaka mividy fogna zegny na helily budget na bébé budget. De ty ka zegny sady moins cher moa izy vake am'izay ho an'le olo mbola mitesty. Misy olo mbola maregny izy fa tsara fa izy mbola matatatro. Donc afaka mividy le ty malôka izy andramanan'izy. Izy mahazo am'izay tsy maintsy mipody le maventy. Tsy maintsy mipody. Ok ary. Mampiavaka zay koa zegny ty soin active curl ty. Ty zegny karaha tsika mimidifie volo igny fa au lieu de atao rano zegny tonga de atao rano plus sakafo.
zegny izy nantegna ibango zegny ampasipaso bango zegny aloka anao hagnano produit ragny zegny au lieu de rano tsotra ty ataonao pisitpisitiny hely avy eo magnaraka amizay zay safidinao amizay na crème soin na gel na crème coiffante. Ok, de gel nandre misy type sa mety aby jiaby? Mety amy volo jiaby. Ok, de menaka nandre zao hitako maromaro karazany, ino aby zegny asany ity ndraiky ty? Ity zegny huile capillaire 2 en 1, izy zegny sady huile à coiffer no bain d'huile. Hoe atao avant shampoing na atao karaha le antsika misy olo zatra mitala amy menaka de mety talianagna koa izy. Ok. Crème coiffante zegny sady mety taliagna no igny ka mety ka. Araka izy zegny raha agnatiny mitovy fô. Fa le forme anazy fô zegny raiky liquide de raiky solide. De ty amizay zegny sérum parfum. Ty zegny azahoagna brillance ndraiky souplesse amin'ny plutôt amin'ny finition zegny izy ty. Na antegna avy magnano brushing, na no avy mibango, na antegna mikeo la définition là pour avoir brillance à la fin zegny. Toanao quelques gouttes foka. Toanao en prayering. Raha. De regny no izy fa hoe y a quelque chose. Sady magnitry. Sady mipatagna parfum cheveux mihitsika izy. Olo mandeha tonga de io ndraiky zegny io atoka zegny secret-nigny. D'accord. De le atoka zegny toko précisegna hely. Le gel ndraiky crème soin ndraiky crème coiffante zegny afaka agnanaovagna entretien nataly. Atsika zegny à Madagascar zatra hoe mitaly une semaine de vahagna. Fa karaha taly zegny andafegny lafo be magnano azy de taritigny elaela fa tsy zegny tsy rentabilisana. Zegny mahatonga zare misy sasagna, misy mbola atao sasagna, atao soin. De na ty ka zegny atao ohatra en vacances. Karaha zaho en vacances za kafa mitaly atra avy miseky ranomasiny zaho za mipota afaka agnisy sasako ataoko shampoing mihitsy de magnano ty ndraiky ty. Ok. Igny amizay zegny atao mahazo tsara jusqu'à mifotona atao raha igny amizay mipody karaha taly vao igny zegny izy sady mahazo fahasalamagna zegny le volo amin'igny. Eo edy antsika resaka taly fa kafa mitaly zegny aiza le tegna tokony atao menaka sa ijiaby mihitsy le plus important zegny. Sasany mivolagna tendrony, sasany mivolagna amin'ny hodi-doka sa ijiaby le tegna important zegny. Jiaby. Regny nandre zegny. Jiaby mihitsy. Ok, de ino zegny avitran'ny équipe SME raha ohatra hoe misy avitra ambela ho an'ny olo mizaka canapé jaune aty. Afatra zegny mampirisika atsika jiaby viavy na lalahy zahay hoe ampiasa produit SME. Produit voakarintsika eto Madagascar izy io mandalo laboratoire magnaraka norme clean. Sady araroatiko eto koa magnambara amintsika jiaby fa zahay magnano vente privée amin'ny la balançoire Ivandry amin'ny 28, 29, 30 de ce mois. De tongava agny fa agny zahay magnano diagnostic de ambaranay le olo jiaby avy zegny hoe karakory volonazy, ino tipiny, ino raha ilainy, ampianarinay hoe produit aiza ny mety aminazy ndraiky fampiasagna izy. De kafa magnano diagnostic ve misy vola amegny sa gratuit? Non, gratuit. Ok, occasion nandre zegny. Gratuit. Mandeha balançoire tsy voatery andeha ifety fa mbô mizaha masoa surtout volo zegny efa izy edy agnaragna fagneva. Volo io courant. Io zegny raha tegna hoe mila karikaregny. Izy fa miafy tonga de fa miova tsika viavy. Donc miinvité tsika jiaby ho tonga maro agny fa tsanegny nandre. Ok, merci amin'ny équipe SME vitena tsy nisalasala ato amin'ny canapé jaune. Merci canapé jaune, merci Tatiana, veloma tsika jiaby. Veloma daholo.